សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំមានវីដេអូតពី Excel ហ្នឹងមកដោយសារតែអាចធ្វើវីដេអូមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃដែរអញ្ចឹងយើងទៅអនុវត្តជាមួយខ្ញុំមកថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវាអនុវត្តមួយដែលចង់មើលរៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបនៃការ ទីមួយដើម្បីហ្វមម៉ាត់ទៅយើងត្រូវការឲ្យវាស្គាល់ក្នុងការចាក់នេះអីមួយបើយើងអត់ហ្វមម៉ាត់ទេវាអត់ស្គាល់ទេឧទាហរណ៍ដូចជានេះជាដើមដូចជ11នេះ11វាមានអីនឹងចុច2ហើយ30អឹមអិនវាស្មើនឹងនាទីអញ្ចឹងបើខ្ញុំចុចទៅលើរូបធម្មតាយ៉ាងនេះគឺវាចេញ11ហើយនឹង30ចុច0.2អញ្ចឹង11នោះគឺតំណាងឲ្យអីគេហើយ30តំណាងឲ្យនាទីហ្នឹងហើយអឹមហ្នឹងតំណាងឲ្យនាទី ហេតុផលអីហើយតំណាងគិតមិនថាយើងអាចធ្វើមិនដើម្បីឲ្យចេញលេខសូន្យអីដូចគេចឹងរីសាតែយើងចុចមករូបធម្មតាមកវាចេញបែបនេះណាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដូចគេយើងទី1ឥឡូវខ្ញុំកំណត់ជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងធ្វើទៅ11ឥឡូវ11ហើយខ្ញុំដាក់ចុច2បន្តមកខ្ញុំដាក់30ខ្ញុំទៅប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងខ្ញុំទាញវា3 2 12 13អញ្ចឹងខ្ញុំម៉ៅស្ដាំគឺយើងសិលេចលើទាំងអស់បន្តមកយើងចូលទៅហ្វមម៉ាត់សែលនេះហើយនិយាយទៅការកំណត់ក្នុង Excel យើងប្រើហ្វមម៉ាត់សែលទាំងអស់តាក់ទងនឹងទៅហៅថាពពួកចារិកទ័រដែលតាក់ទងលេខតាក់ទងនៅ Number ហ្នឹងវាចូលទៅក្នុងហ្នឹងណាខុសពីពពួក Microsoft Word ដែលយើងប្រើប្រាស់ទៅលើពាក្យថាហ្វមម៉ាត់តែមួយហើយវាអត់សាំញ៉ាំដូចជាកម្មវិធីហ្នឹងណា អញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅក្នុងកន្លែងហ្វមម៉ាត់នេះមកហើយអ្នកនរគ្នាបើសិនជាវាចេញពាក្យ General ចេះអីយើងគាត់ទៅคลิกយកកន្លែងCustom មក Custom ណាអញ្ចឹងយើងទាញកន្លែងហ្នឹងហើយយកមកក្រោមបន្ទាប់មកអ្នកនរគ្នាប្រកាសជាឃើញនេះដោយសារតែរូបមន្តក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំមានដាក់ដែរនេះកន្លែងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទេកន្លែងនេះខ្ញុំមានដែរដោយសារខ្ញុំកំណត់ហើយអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាមើលកន្លែងនេះយល់ហើយនេះគឺវាចេញមក បាទសិនជានេះអ្នកនរគ្នាចុចទៅលើកន្លែងហ្នឹងមកវាចេញនេះឲ្យយើងមើលនេះកន្លែងលើនេះ11អីខែគឺដំណងហ្នឹងឯងហើយ30អញ្ចឹងកន្លែងនេះដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាកំណត់ដូចអ្វីដែលខ្ញុំប្រាប់ហ្នឹងមកគឺអីខែអីនោះគឺតំណាងឲ្យឧម៉ាថា30មកឧទោថា30អញ្ចឹងវាមានអីក៏ទុយអញ្ចឹងយើងដាក់31គឺតំណាងឲ្យ11ហ្នឹងឯងគឺលេខ11គឺតំណាងឲ្យម៉ោង 11 អីនោះគឺអេធម្មតានៅខាងក្រោយអឹមអឹមពីរនោះគឺ30នាទីហើយអឹមអិននោះគឺវិនាទីអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាយើងចូលទៅកំណត់នេះហើយបើសិនជាមិនមានទេអ្នកនរគ្នាអាចទៅសេកន្លែងនេះចូលមកគឺទៅសេតាមរបៀបហ្នឹងមកកំណត់ចេញបានណាអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ហើយខ្ញុំអូខេមកវិចេញរូបបែបនេះមួយទៀតនិយាយតទៅនឹងការហ្វមម៉ាត់ដែរគឺតទៅនឹងការហ្វមម៉ាត់ របៀបខែថ្ងៃអញ្ចឹងខែថ្ងៃនេះដល់គ្នាប្រកាសជាយល់ព្រោះឥឡូវខ្ញុំកំណត់ឲ្យមួយចុះថ្ងៃទី1/6/2018អញ្ចឹងវាចេញរូបបែបនេះតែខ្ញុំមិនចង់នេះទេខ្ញុំត្រូវការកំណត់វាអញ្ចឹងខ្ញុំសារសរសេរផ្សេងសិនមក11 អញ្ចឹងយើងទៅកំណត់ឥឡូវខ្ញុំទាញមកនេះអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាទៅកំណត់ជាមួយខ្ញុំមកគឺម៉ៅស្ដាំដូចគ្នាហើយចូលទៅកន្លែងហ្វមម៉ាត់មកអ្នកនរគ្នាប្រកាសជាឃើញកន្លែងនេះវាចេញរូបបែបនេះអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាបើសិនជាចង់បានចុចដូចរូបហ្នឹងគឺយើងយកចុចនេះមកហើយបើសិនជាចង់បានខែថ្ងៃឧទាហរណ៍ថ្ងៃទី 14 ខែម៉ាក2012អីចឹងណាអ្នកនរគ្នាអាចទៅសេកន្លែងហ្នឹងមកដោយសារតែ នេះវាអាចនិយាយបានបើនិយាយសាមញ្ញថាវាជា template ជាពុំដែលយើងអាចជ្រើសរើសវាបានរបៀបហ្នឹងស្រាប់ណាអញ្ចឹងយើងចុចលើមើលមកឥឡូវខ្ញុំចង់ដាក់ខែថ្ងៃរបៀបនេះចឹងអូខេមកអឺអ្នកនរគ្នាឃើញខែ 12 គឺជាខែ December អញ្ចឹងខែថ្ងៃទី 11 ខែ 12 អញ្ចឹងយើងកំណត់នឹងបាននេះគ្នាអឺកន្លែងនេះមួយទៀតគឺតកតងនឹង 0 កតុយនេះគឺឧទាហរណ៍ថា នឹងខ្ញុំនិយាយតាក់ទងនឹងខែថ្ងៃសិនចុះកុំឲ្យអ្នកនរគ្នាពិបាកយល់ហើយមួយទៀតយើងកំណត់តាក់ទងនឹងចំនួនលេខឧទាហរណ៍ថា
thì họ tha ngày đó ní bầm bầm là gì thì bầm bầm thì còn đọc bầm bầy chẳng hay tại vì có bị chênh tập bập bắn năng bị ở trên phi phòn đập bầm bầy nè đọc này ai chỗ tự căn cái này nè chà mình đo chỗ tự căn custom chia sẻ chẳng cái này cứ nè đọc này đã mó à đây đây nó cứ đầm nàng ở nè đây xa ta hẹp hỏi lấy cứ dùng vị chênh bài nó cứ dùng do bị tốn chẳng đây nó cứ ban đây là thằng ấy hay thằng ấy nó cứ dùng do đây bị đi nè hay ấm cứ dùng do bấy chân vai nó cứ dương vô phí chân à lòng nó cứ dương lục trào mới của bạn đấy ở đây đấy rồi dương vô phí phí sma của bạn rồi còn chết của bạn này vì mình nhờ dương là biếm thì chân ok mà dạng màn sật lệch chào mình thích khi mà gặp điểm này hay nhóm ok đi nè tập nè chia sẻ nhóm trả lòng lục lại âm mấy người xa thì nhóm mặt nó khơi đó là lại nhà khai nó bị miễn bày so chia sẻ chẳng ngay thì đọc khai chú đi bị bọn nập bầy chẳng ngạc lại nhập bị bọn nập bầy nước nhóm tơ sẽ lệnh ở vị trình buồn tôn rư bán áp cho mừng chẳng lại vài đi nhóm thay em quy điện chẳng vị trình bị bọn nập bầy nè đọc nè chân đi cứ chưa cao nó mùi dùm luôn hay nè đọc nè dấu pro pro thả y xéo dùm khán cứ cao gặp nọt format xe nâng dừng dưa lại nâng cho ba tới mê riêng xem xin cứ dừng anh vừa bàn được tạm đằng đài chẳng nè hay chơi dưa mơ của lãnh đường tích pro vì mình phải nhà xăm nhằm cho em dạy vì chia tay đường địch nếu hay địch nhầm dạy chứng ưu tư hoa tha lớn nhầm ưu tư hoa 10 tiếng tẹo tao nâng tư hoa tha ngày đi đóng thấy hay đi con đập bầm bay đập bốn bầm bay chắc chia sẻ chân đi chân bạn đi chân để đọc đi ai gặp nó thì cái này này nhầm dây chân nó cứ gặp nó cái này custom riêng tiền nó riêng rau về tới thì chúng luôn lấy cứ chúng luôn lấy nó riêng vài tam đang ngủ thì họ tha đi nhà đọc khi khi ra vậy để cứ chia tầm nào ngày thằng phí cứ bạn này tha bắt sân chia ngày thì đọc về chẳng về về miền phía tốn hay âm âm bấy ban đây thật hai chú đi để nhầm cho lòng lộp mạnh nhất thì vài phí nó cứ đâm nạc hai chân năm chẳng hai chân năm nó đi nhầm cho xe mạnh chẳng bà sân chỉ dương đã tập phía tốn cứ ban đây thật trong là đọc phẩm bấy do ta cả tôi gì trái bà sân chỉ dương đã vài bốn dương ai do là đó là phía bọn đọc phẩm bấy này để tao thì khơi như rút hàng lớn nó bị lột ai xa bấy chẳng là nè đó nhập vào thì giờ lấy mà ta thấy mùi tiết để chỉ thay khai đấy để ở đây đi giờ khi cái này nâng tới cái này nó còn phải phải đấy nhóm nâng dây mùi tiết tại tôn ca cầm nón lịch sâu mà đó chả mình tịch thằng công ta cái này nè đọc này vô chắc thì lấy nhóm thì ho thật khi nhóm ta sẽ pram thì biết sôn sôn bấy chất sôn sôn vì tranh bạp này phần tay ba sân chỉ nè đọc nè về class đại vì ở trên bài này u tơ ho tha vì trên kiểm độ đấy nhá kiểm độ sơn trên á độ sơn nè về trên bài này là lớp kiểm time sơn muối cho bây giờ bị bài này chứ chẳng nhom châu tôi cầm nọt không còn lại nữa được nhé ở nẹt đó kia châu tôi không còn lại nhà custom được nhé hay lịch sôn chấm đuôi ní cứ nẹt đó kia trong khi em bình dương tha ní cứ đầm nang ai ưu tiểu ho tha pram chứ tay bị ban tập bảy tuần thế cứ pram hết chết nhưng sôn sôn anh chị ban tập pram rồi tay ba cái lại ní cứ lịch pram hết cứ biết sôn bảy hay bắt đầu mới sôn pì chẳng khi em cho bia bài này ok mất nè đọc nè khơi nhé hay đồ lá cứ chạy từ lơ đồ lá mà phần năng mà bà này mình thật vào phần năng thì nè đọc nè ca cầm nọt nó đi nhầm chạy chẳng để dù ba vì bia móc cứ lấy khi ông cầm nọt mười tiệt ưu tiêu ho thay cả lại những kia chạm tích
hai chấm nôn lấy sôn lấy chay nó cứ này hai chấm nôn lấy sôn rồi lấy nó vì chỉ khnà rồi nè tao này mới đi được cái này đã pram thì cái này là đi đã khá bì cái này này bì hai miền trời sôn pì thế cái này nữa đi chiều ở miền bảy hai thì thế phần nắng thì nè tao này giờ mình thả thơ ban được không chứ còn đi con đi cài cầm nọt đấy nhà đọc đi chọn mờ mì liền mạch mạch cứ mì liền cày bởi nhom cho học quân sản phẩm ca tam đan thiên sơn á chụp khnhiều video cày và to tiền.